سن من تو وما زلت اليوم النبي زخلت اليوم وتشبين اليوم وجل عديم بمئرا يبو إلينو מלך המשיח בן דוד ומאורי כמאורך וכבוד אדוני עלייך זרח כנה החושך יחסר עזרה רפל לאומים ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך ירעם כוס ישועות תשג ובשם אדוני אקרא ana donai o shiana ana donai atmi hanna ana donai atmi hanna asnihanu asnadirakhinu אצליח לימודנו, אצליח עסקנו, אצליח תורתנו, אצליח מדינתנו, אצליח ילדנו, אצליח חכמנו, אצליח מדינתנו, אצליח חזננו.